Tentacionmanta y hinataq pruebamanta. Sut'inchariyta munani, munasqa hermanos, yachakunaykichispaq. A veces pantanchis, ay, kay supay tentaykuwan, ay, kay supay hinawan. Supayllamanpuni huchata tanqaykunchis tukuy huchasninchistaqa. Pero sut'inchana kashan imataq kashan tentación, imataq kashan pruebas. Bibliapiqa sut'inchawanchis tentacionqa supaymanta hamun. Yuyaynin paypataqa huchaman urmachiy. Nuqanchista urmachiy huchaman, imaraykuchus tentacionqa supaymanta hamushan. Señor Jesucristotapis kinsa kutita o astawan tentaykun munaspa huchaman urmananta. Pero Señor atipan, ma urmanchu. Diospaq palabranwan kutichin, kutichin pacha y mana gustuta qunchu supaymanqa. Hinallataq apóstoles uj kuti Señorman trampata munaspa ruwaykuyta nirqanku, kay phisuta hap'isayku, kay monedata, Cesarmanchu pagasqayku impuestotaqa o Diosmanchu. Chaypiqa niyta munarqanku mayqillantapis ninqa chayqa pantanqa. Cesarman niqtinqa, entonces Diosman ma quykumanñachu nispa pantaykunqa. O manchayqa Diosman qunanchis ninqa chayqa Cesarman contranpiñataq ch'ataykamusunchis. Chay trampaman urmachir munarqanku, pero Jesusqa contestan unitaymanta nispa, pagaychis Cesarman, pero Diosmanpis pagallaychistaq. Imaynatacha impuestosta pagankichis gobiernoman, pero Diosmanpis haywanallataq kashan. Chaywan ch'inyarparqanku, ni manakuy atirqankuchu. Mashka ocasionpi apostolestapis nirqanku ch'in kankichis, amaña predicankichischu, kacharipusqayku, hasut'irquytawan kacharipusqayku, mana presochasqaykuñachu nispa autoridades nirqanku apostolesta. Paykunataq ninku, qankunatachu astawan kasusqayku Diostachu? Yachanaykichispaq nuqaykuqa Diosta kasukusqayku. Mana kasurqankuchu. Pero tentacionmanta parlaspa hinallataq, hermano, hermanos ni huk ocasionpi ya historiata yachankichisña, Joseta vendeykusqanku hermanosnin, huk qhapaq runaq poderninman chayarqa venderpasqanku comerciantes. Kay qhapaq runaqa general karqa, Potifar sutin karqa, warmintaq manchay k'achita, linda kasqa warminqa. Pero chay warmiqa enamoraykukusqa Josemanta ari. Josetaq karqa administrador hina entero haciendanmanta. Y payqa kay tukuy imata nuqa mandani, pero mana warmintaqa lluqchinichu, nitaq warmintaqa respetakunay tiyan nispa. Mana rikushanchu imataq nispa puñuykuy munasqa Josewan. Joseqa chay warmiqa hatun warmicha karqa ari, tumpata hap'inarikunkuchari kacharichikuy munaspa. Joseqa hasta p'achasninta llik'irpasqa chay warmiqa urquy munaspa p'achitanta tukuy ima. Hina q'alita kurtiwancha ayqisqa, mana huchaman huchaman urmaymanchu, nuqaqa Diospaq wawan kani nispa atipakun ari, atipan, hinataq ayqirikapusqa. Pero chay warmiqa llullakuytawanqa chay runa apamuwasqayki chayqa abusayta munawarqa nispa payña antes acusashan. Chaymanta carcelman churayurqanku Josetaqa. Pero Diosqa carcelpipis maypipis Diosqa kashallanpuni payllawanpuni. Huk qhipanpiqa carcelmanta lluqsimun gobernador de Egipto, primera autoridad, Ministerio del Interior nisunmanchu ahina karqa, autoridad pacha. Lluqsirpamun carcelmanta, Tata Diosqa urqumun paytaqa allin portakusqanmanta. Dios bendicen. Kikillantataq ichari Sadrach, Mesach, Abednego, chay pachaqa Danielwan imaqa mana munarqankuchu reypaq mikhunanta mikhuyta. Chay reyqa kamachisqa, nuqa mikhunayta reypaq mikhunanta paykunaman qunki, porque akllasqa kanku concejales, diputados, senadores kanankupaq, gobiernoypi consejanawankupaq yachaysapa runasta chiqllasqanku. Y chaypi karqa José, o más bien Daniel ima amigosninwan. Chaypacha ma munasqankuchu mikhuyta ari, pero orden kashan reymanta, sichus no, mana mikhuwaqchis chayqa, noqatacha wanchiwankumanchu, presochawankumanchu nisqa ari chay jovenesta chay michidorqa chay carguyuq kasharqa pay. Sapa día banquetesta ruwariq kanku reypaqqa nin ari. Imaraykutaq paykuna ma munarqankuchu mikhuyta chay mikhunata? Imaraykuchus sapa día uj Diosta yupaychaq kanku, sumaq aychasta, wakasta ñak'aspa, animalesta ñak'aspa, sapa día dioskunasninkuta yupaychaq kanku, adoraq kanku, ch'uspita, langostata, wakata, ovejata, imatapis, hasta yakuta, pachamamata, tukuy ima paykunaqa, imaymana langostasta ima paykunaqa yupaychaq kanku ari, chaypaq chay ofrendata hina ruwaq kanku sacrificiosta, y chay aychasnintataq reyqa mikhuriq entero chay concejalesninwan, chay pikunachus payta acompañanku chaykunawan ima, y chay mikhunata nisqa qonankuta kay 15 jovenesman o 4 jovenesman, chaymanta chay hukkunaqa kusisqa mikhurikushanku ari. Chay michidorqa nisqa mana mikhunaychispuni tiyan, mikhunaychispuni tiyan, noqatacha sipiwankumanchu, imachana ruwankumanchu, mana mikhuykumanchu. Pruebata ruway a ver uj 10 diata, noqaykuman qowayku verduritasta, mana aychayuqta, mana chay reypaq mikhunanta munaykuchu mikhuyta, entonces noqaypaq waqsitu kachun, mana chay aychasniyuq, porque chay aychasqa sacrificasqa kasharqa dioskunasninkuman. Hinamanta entonces aceptasqa. 10 diapi a ver uyaykichis, cuerpoykichis, yuyayniykichis imaynachus kanqa, chayman hina verduritata qollasaychispuni, o manchayqa reypaq mikhunanta mikhunkichis nisqa, ya nisqanku, 10 día prueba ruway. 10 diapiqa aswan sumaq jóvenes resultaykusqa, astawan sumaqta yuyayninkupi, yachayninkupi, aswan mejor enteromanta kasqa chay 10 jovenesqa ari, o chay 15 tawa jovenesqa. Chay hukkunaqa aswan tullus nin, mana t'uru umas, mana sumaq yacharqankuchu. Entonces chay michidorqa nisqa, bueno, noqa reypaq mikhunanta mikhuyasaqpuni, paykunapaqqa verduritasllata ruwawaykukusaq nispaqa, ajinamanta. Tentacionta paykunaqa atipanku, porque pitaq ma munanqachu mikhuyta reypaq mikhunanta, a ver, qhapaq runa mikhunanta, sumaq hotelpi, ma paykunaqa manam engañachikunkuchu ni mikhunawan ni ima, chari? Pero kay Josepis atipan tentacionta, chari? Pero chaymanta Dios bendicen, hinamanta chay 15 tawa jovenesqa aswan yachaysapas kasqanku, rey astawan munakusqa, alto cargospi churaykurisqa chay 15taqa ari, porquechus paykunaqa mana huchata munarqankuchu ruwayta, chaymanta Tata Diosqa bendicen aswan yachaysapa runas chay jóvenes karqanku, entonces chaypi paykuna mandaykacharishanku. Ahina Dios bendice, pero uj runa tentacionpi urmallantaq. Chay sutin Acab. Guerrapi atipayusqanku israelitas, chantaqa tukuy qhapaqyata, orosta, joyasta, tukuy imaqa apakampusqanku ari. O pakaymantachus kay Acab, kay maninchakunitayan, chayqa pakaykusqa karpan urapi hallp'ata allarpaytawan pakaykusqa lingotes de oro nin, chay adobe hina oromanta ruwasqa, chayta qhapaqkunaqtaqa tiyarqa, chay kunanpis kay palaciopi tiyan, Bolivia suyupi, lingotes de oro ninku. Hinataq chayta suwaykusqa, pakaykusqa, y huchama urmaykun, tentaykuchikun, noqa qhapaqyarisaq qolqe paytaqa tentarparin ari, urman huchaman qolqerayku. Entonces ima pasan, huchanqa yachakun pacha, y paypaq huchanrayku Israel pierdeykun waq llaqtaswan guerrapi, chaymantaqa payta reparanku y hasta parlarichinku, karpanpi wasinpi p'ampasqa kasharqa chayta orqonku, pero en Entero familiata wañuraykuchinku. Arí, enterituta wañuykuchinku ama ujtawan jucha kananpaq kaypi. Mana mana pay atipasqachu chay tentacionta, chay qolqe hap'iyta. Mashka runa carcelpi kashan qolqerayku, ichari? Qolqerayku atipachikunku. Arí, kay chhika watasta ñoqa sirvikuni Señorta, ni hayk'aq interés ni qolqepi karqachu, ni hayk'aq, ni kunankamapis manapuni. Noqaqa Salomón hina nini, Señor, maychus necesitasqallayta qoway, ama ancha pobre kasaqchu, nitaq qhapaq kasaqchu. Ajinata mañakurqa rey Salomón. Bueno, ashka urmanku huchapi, ichari, napis Sansonpis urmallantaq. Chay warmitapuni munani, Filistea warmita, k'achitacha karqa. Tatan maman nisqa, ama chaywan tantakuychu, amapuni makasunchu. Hasta que wañun paypis hasut'isqa Señor kawsashaqllata ñawusnin llawq'arpasqanku, urqurpasqanku. Chantaqa almanqa ichas salvopis kasqa porque orakurqa, mañakurqa Dios tatamanta hina ciegoña kashaspaqa. Huchallikuni tatay, kallpitata qowaykunanqa amaña sufrichinankupaq kay llaqtayta nispaqa orakurqa hina ciego pacha. Pero asikunankupaq, burla ruwarikunankupaq huk hatun coliseo fiesta ruwasqanku chaypi asirikunankupaq Sansontaqa cadenaswan watayusqata makisnin chakisnin grilloswan tukuy ima apayusqanku. Chaypi ajinata orakurqa, chaymantataq huk pilar kasqa chay chawpi chayta sik'irpaytawan 5000 puro qharis warmis ashkhacha kallarqankutaq wañuraykunku. Entero coliseo urmayarparin. Pero paypis wañullantaq, wañullantaq porque huchanta pagan. Ari, Diosqa hasut'anqapuni tentación urmaqkunataqa. Pero kunan huk ejemplituta qusqaykichis, pitaq atiparqa pruebata. Pruebaqa bendición, hermanosniy. Maypachachus qan ma huchallikunkichu, mana huchaykiraykuchu muchushanki ni sufrishanki, mana ni ima saqra ruwasqaykirayku qan sufrikushanki chayqa, chayqa sutin prueba. Señor astawan wakichishasunki, astawan provecho kanaykipaq, astawan Señorta sirvikunaykipaq, astawan bendición kanaykipaq tukuy hermanospaq, runaspaq, tukuypaq, porque qanta prueba ruwarishasunki. Noqa huk zapaterituta rikurqani jovenllaraq kashaspa. Suelata qay takarishan huk lawman tikraris tikraris moqon patapi fierrota fierro churayukusqa chaypi takarishan takarishan ch'arkita hina ari. Noqa nini ashkhataña takankiqa imapaqña chay hina takashanki nini amigoy Fortunato sutin karqa. Nini ari aswan takasqaqa astawan provecho kanqa kay media suela zapatopi. Mana takasaq chayqa uqta llusk'anqa pedazo suela lluqsirpakapunqa. Chayrayku takayku ashkhata kay suelata rakhumantaqa ñañituman kutirpachiyku astawan aguantananpaq nin. Chaypi recién yachani payqa imaraykutaq chay hinatapuni takashan suelata ari nispa. Diosqa permiten a veces ninqa hina suelata hina takanawanchista aswan provecho kananchispaq. Chaymanta parlaspaqa huk ejemplito tiyan manchay gustawan. Chayqa Abrahamta pruebaman churaykusqa Señor. Ari, mana payqa huchallikusharqachu nitaq huchanraykuchu sufrikusharqa, sinoqa Tata Dios, pero ancha fuerte prueba ari. Noqama aguantaymanchu karqa, mana noqaman qowanmanchu chay hina pruebataqa. Maychus kallpayman hinalla Señor pruebas qowan unquykunastapis nin COVIDwanpis unquykuni, pero aguantani, sufrini y pasani chaytapis ima accidentestapis rikuni ñuqa Señor salvawan, librawan, noqa mana urmanichu. Pero Señorqa munan permiten pruebastaqa. Wakinmanqa aswan sinchi pruebata, wakinmanqa mana anchatachu, porque llawch'illaraqcha kanku musuq hermanos, entonces mana sinchi pruebata qonmanchu. Pero astawan poqosqa hermanosmanqa aswan sinchi pruebata qon, pastoresman astawanqa, porque pastores sapa día predicarishayku, pulpituman wicharishayku, entonces Señorqa munan prueba ruwayta a ver kay Aguantanqachu imaynataq, por ejemplo, Jobta prueba ruwaykun? A ver, ñak'arin, casi wañuypatakama chayan, pero atipan, atipaqtinkamataq Tata Diosqa bendiciykun manchaytapuni Jobtaqa. Chay historia yachankichisña. Pero kunan parlarisqaykichis Abrahammanta, Abrahampaq pruebanmanta parlarisun. Chay kashan Génesis libropi ari, Génesis 22 hatun t'aqaynin, hukmanta ñawpaqman kay hinata sut'incharisa. A ver, porque qankuna niwankichis umallanmanta china urqushan, mana ni hayk'aq noqa mensajeqa mana noqa noqaqa noqapis yachakunay tiyan sapa día, sapa mensajepaq wakichikunay tiyan, mana yachaysapapunichu kani noqaqa. Entonces chayrayku sapa día leerikuni Diospaq palabranta. Chayta sut'incharisaq kay Génesis libropi imaynata Tata Dios pruebarqa Abrahamta. Ñuqa reparakuni noqapi manach hina aguantaymanchu noqaqa, pero pay aguantan ari. A ver, 22 hatun t'aqaynin, hukmanta ñawpaqman chiqllayninpi nin kay hinata. Nin kay hinata: unayninman Diosqa Abrahamta probarqa. Probataqa ma tentacionchu kayqa kashan, mana urmachiy munaspachu, nitaq huchaman tanqaykuy munaspachu, sinoqa kallpachay munaspa astawan aswan provecho kananpaq, icharí? Entonces Tata Dios parlapayarqa Abrahammanqa probarispa, pruebata ruwarispa. Aunque Tata Diosqa yachanpis, pero Abraham mana yachakushanchu ari maykamachus aguantanqachus mana, chayta pay mismo ma yachakushanchu. Abrahamta probarqa mayqen maykamachus creeynin kasqanta yachananpaq. Sutinmanta waqyarqa, "Abraham", nispa. Paytaq kutichirqa, "Kaypi kashani", nispa. Diosqa nerqa, "Munasqa k'ata k'ata churiykita, churi Isaacta pusariykukuspa riy Morial sutiyuq hallp'aman. Chayman chayaspataq payta q'olachinki, q'olachipuwanki ima orqomanchus noqa nisqayki o riy nisqayki chaypi", nispa. Abrahamtaq Abrahamqa chanta Abrahamqa kamachinta tutamanta tarispa burruta karunaspa kutiykuwarqan, iskay kamachistawan churan, iskaytawan waqyarqa q'olachinanpaq llant'ata k'utuytawan rerqa maymanchus Dios nerqa chayman. Kinsa p'unchayta rispa Abrahamqa karumanta rikusqa maypichus risharqa chay cheqata. Kamachisninmanta nerqa: "Qankunaqa kayllapi burrowan qhepakuychej, noqataq churiywan haqayman risaj, Diosta yupaychaytawan kutimpusqayku", nispa. Abrahamtaq Diospaq q'olachinanpaq apasharqanku chay llant'ata Isaacman q'epiriykuchisqa. Chay llant'ata burro qhepakapunña, paytaq cuchillota ninatawan oqharikuspa, chanta iskaynillankuña chakillapiña rishanku, burro qhepakapun, chay iskay peonesninpis qhepakapullankutaq. Entonces kachaykurikorqanku paykunaqa iskayninku. Rishaspataq Isaacqa nerqa tatan Abrahamman: "Tatay", nispa. Paytaq nerqa: "Imataq, imata niwanki, waway?", nispa. Isaactaq nerqa: "Llant'atawan ninatawan llant'apis tiyapuwanchis, ninapis tiyapuwanchis. Maytaq cordero Señorpaq q'olachinanchispajri? nispa. Abrahamtaj kuticherqa, Dios maymantapis rikhurichenqachá, rikhurichillanqa paypaj corderota q'olachinanchejpaj, wawáy, nispa. Jinamanta khuska rillarqankupuni maymanchus Dios nerqa Abraham rinanta, chayman. Chayaspataj Abrahamqa uj altarta ruwasqa, rumi purumanta perqaykuspa horno ruwanapaj jina. Ruwarqa Diospaj, chayninmantaj llant'ata apasqanta churaykorqa. Llant'ata patanman Isaacpaj, Isaactataj Isaac churinta wataykuspa winkuykuchisqa altar patapi. Ñapis cuchillota oqharisqapacha wawanta ñak'ananpaj kashajtin, Tata Diosqa angelnin janaj pachamanta más bien qhaparerqa, Abraham, Abraham, nispa. Paytaj kuticherqa, Kaypi kashani, nispa. Chaytaj chantaqa angeltaj nerqa, Ama makiykita oqhariychu, nitaj wawaykita imanaychu. Yachaniña qanqa Diosniykita manchachikuytawan, imaraykuchus mana uj k'ata wawaykita mich'akuwarqankichu kunan qonawaykipaj, nispa. Jinamanta Abrahamqa qhawarisqa qhepata, chaypi uj rikorqa uj carnerota wajrasninmanta sumaj sach'aspi sach'as ukhupi jarap'ayasqata, trankayukorqachá wajrasninku. Rispataj carnerota aysamorqa, wañuchispataj churarqa Isaacpaj cuentanmanta altar patapi, Diospaj q'olachanqa chay cheqata. Bueno, chaykamallaraj leerisaj, sut'incharisaj. Sichus noqanchis ñawirisunman aswan qhepanejta chayqa, Tata Dios nerqa Abrahamtaqa, Qanmanta uj k'ata wawayki nacenqa. Ma creerqachu warmenqa, viejitosña kayku, casi pachaj watayojña kaykimanta wawa kanqa ari. Ni jovenyayniykupipas karqachu, nispa warmenqa atirikusqa. Chaymanta angelpis reparacherqa, ama asikuychu Diosmanta, imataj mana atikunchu Diospaj. Abrahamqa ch'inlla kakorqa. Chaypi nerqa, Wawaykimanta mirayniykita bendecisaj, jatun llajta mana yupay atina kanqa, estrellas jina. Jatun llajta kanqa, nacikonqa wawaykimanta. Chayta yuyarikun Abrahamqa, imaynatá kunan kay k'ata wawayta wañurpachejtiy, maymantataj waj wawatachu qowanqa imata? Ichas piensarikunman karqa, pero mapay mich'akunchu. Dios yachan ima ruwasqanta. Noqa kasukusaj. Bibliapi nin q'ayantin pacha sut'iyayta runasninta sayarichiytawan burro cargaytawanqa llojsisqanku pacha mana yachasharqarajchu maymanchus ima orqotachus señalananta ni ima. Pero payqa chaypeqa runasnintaqa casi uj día puriymanta qhawarisqa orqotaqa jaqaypi kanqa nispa. Chantá runasnenqa tapunkuchá, pero burritoswan rillasqaykupuni noqaykoqa ari nispa, mana, kaypi qhepakuychis. Noqallaña risaj kay jovenwan, llantata cargaykusqa ari. Pero tapunkuchari imarayku mayman rishanki, may corderitori imatapis mana apashankichu, apashanki cuchillota, apashanki llant'ata, ninatapis apashallankitaj, pero ma corderito kanchu. Paytaj kutichinchari nispa Dios chaytaqa churanqa. Noqaykoqa Tata Diosta jatunchamusqayku, yupaychamusqayku chay orqopi maypichá Dios nin chaypi. Mana ninchu jaqay orqopi, jaqayman noqa riyta munani, mana. Diospaj kamachisqantaqa kasukunan tiyan. Y riytawan chaytaqa kasukun. Y yoqallitupis jovencitoñachá karqa, uj 16, 18 watayojña karqa. Arí, Abrahamtaj pachaj kuraj watayojña ari, viejitoña mana llant'ata cargay atinmanchu karqa. Pero hinataq kikin jovenllamantaq llant'ata q'ipiriykuchitawan apan, kasukun. Ña chayanku chay lugarmanqa, chay jovenqa ancha obedientecha karqa tatanman ari, ancha makunan kasuwasunmanchu ari. Viejituta tanqaspa ch'urpaytawan ayqirikapunman karqa yoqallaqa, pero mana. Seguramente nin ari, Tata Dios kamachin chayqa hina tatay kasukushan Tata Diosta, noqa ma oponikuymanchu. Watachikunchari makisnin chakisninta wataykuchikusqa, hinata altar pataman llant'a churaykuytawanqa patanman yoqalltuta siriykuchisqanku. Siriykuchiktinqa cuchillo uqharisqa kunkan qhorunanpaq ari Isaactaqa. Chayllapi Tata Diosqa nin, ama makiykita uqhariychu, qhawariy qhipaykita, chaypi kashan corderitoqa. Ajinata entonces salvarqa Tata Diosqa. Chaymanta nerqa, qan hatun llaqtamanta, hatun llaqta kay wawaykimanta nacekunqa. Ari, chaymanta nacekun. Isaacmantaqa nacekurqa Jacob, Esaú, chaymanta iskay hatun llaqtas lluqsillantaq. Bueno, ajina kunankama Israel chaymanta lluqsin, icharí? Pero Tata Dios anchata bendicen. Abrahamta nin, may llaqtamancha rinki, noqa bendecisqayki. Pichá maldicisonqa, maldicillasaqtaq. Pikunachari qankunata persiguisonqachis, maymanata sufrichispa, noqapis castigallasaqtaq. Achayta achkha kutita ruwan. Imaynata Tata Dios castigarqa Egipto nacionta sufrichisqankurayku. Imaynata Dios castigarqa chay medos y persas, Babiloniata imaynata castigan, Romata imaynata castigan, Señor, porque sufricherqanku israelitasta. Chaymanta alemanes, alemanesñataq 6 millonesta israelitasta wañuracherqanku. Pero Alemaniata castigaykullantaq, ari, entero nación tantakuytawan atiparparinku guerrapi, iskayman t'aqarparinku alemanestapis. Chay Berlín nisqa perqapi perqatawan churaykurqanku, imaraykuchus wakinqa cristianos, wakin ma cristianos karqanku. Hinallataq Corea del Norte, Corea del Sur tiyan. Pikunacha oponikunku Diospaq contranman, Tata Dios nerqa noqa hasutillasaq nispa. Kunanqa guerra armaykurikusan Israelta chinkarichinankupa ari. Pero Tata Dios nin, noqa hasut'isaq pikunachus contraykipi uqharikunqanku chaytaqa. Chayta ma creenkuchu ari mundopi runasqa, ma creenkuchu. Pero Dios bendicerqa Abrahamta, mana tentacionman urmanchu, sinoqa antes astawan kallpachakun, astawan fiel, astawan Señorta sirvik. Ashka tentacionesta pasanraq Abrahamqa, pero Tata Dios siempre kuyakuyninpi, munakuyninpi atipan, yanapan, bendicen. Entero pikunaschari kunankamapis, entero hermanos pikunaschus tentacionta atipanku, ma urmankuchu huchaman. Entonces prueba chayqa kashan. Mashka hermanos Tata Dios pruebaman churan, ashka hermanosta munaspa astawan kallpachayta, munaspa astawan sumaq takasqa suela hina, sumaq probasqa, sumaq ari orotaqa churayuq kasqanku sumaq nina, fuerte ninaman lawrarishanpuni, chaypi yachakun nin oro puro kasqanta o mana, o tal vez chaqrusqalla kashan wak metalwan. Chaypi joyeroqa yachan orochus manachus, mashka valorniyuqchus chay oro yachanapaq, pero yaykunan tiyan sumaq hasta caldoman hina kutiriq kasqa chay oro metalqa, chay anillos ruwanku, zarcillos ruwanku chayqa, pero chaypi yachan sumaq orochu manachu kasqanta. Hinata Tata Diospis permiten mashka hermanos, profetas muchunku, apóstoles muchunku, sufrikunku. Mayqinchus astawan imaymana pruebasta aguantakurqa Pablo, pero Pablo sufrillarqataq Señor rayku, Señor rayku hasta wañunankama. Mana contra ñachu, porque ña conviertikurqaña, ñapis Tata Dioswanña, apostolninña kashan, sirvikushan Señorta, pero pruebasqa hamurillanpuni ari paypaqpis, apostolespaqpis, tukuypaq pruebastaqa Señor permiten. Ichas noqanchispa kawsayninchispipis imaymana prueba tiyan, por ejemplo, huk wata poqon, huk wata ma poqonchu, o ima desgracia ima tiyan, a ver, qhichusaq kayta, siguillanqachu sirviwaspa o Chejnikapuwanqachu nin Tata Diosqa. Pero Job hina aguantan, aguantan, aguantan. Chaymanta Tata Diosqa astawan bendeciykusqa Jobtaqa, porque aguantarqa. Payqa nerqa: "Mamaypaq wisanmanta q'alita lluqsimurqani, imata reclamakusaq? Tukuy ima kaypi kapuwarqa chay qhapaqyayniyta payllataq quwarqa. Si pay qhichukapuwan chayqa, paypaq munaynin", nispaqa hatunchasqa. Chaymanta Tata Diosqa supayta k'uchuchin kaykuchisqa: "Rikunkichu siervoy Jobta, imaynatataq payqa, aunque tukuy imanta qhichunkiña, mana iman kanñachu, hasta cuerponpis unquykunasniyuq kashan, pero payqa noqata sigue hatunchashawan". Hermanosniy, ima pruebapas rikushanki chayqa, amapuni qhisachaychu, amapuni karunchaychu, ni unquypi ni wañuypi. Pablo nerqa: "Pitaq karunchachiwasunman? Yarqaychu, unquychu, o persecucionchu?" Ima rimay chayta nishan Romanos libropi pusaq kaq hatun t'aqayninpi. Imataq noqanchista urmachiwasunman? Tata Dios kashan noqanchiswanqa, mana ni pita aqawasunmanchu. Cierto, pruebas, unquykunas, imaymana pasawanchis. Mana ninchu kaypiqa, jallp'a patapiqa may may k'achituta kankichis, mana. Antes nerqa: "Cruzniykichista q'ipirikuytawan hamunkichis noqaq qhipayta", nerqa. Chay niyta munarqa noqarayku ichas ñak'arisqa kankichis, persiguisqa kankichis, pruebasta recibinkichis, tukuy ima noqarayku. Pikunachari mana negakuwanqankuchu chaymanqa noqa pilluta t'inkata haywasaq, mana salvacionllatachu, sinoqa t'inka hanaq pachapi, may t'inkatachus Señor wakichishan. Tukuy pikunachus Señorman hap'irikunku atipanku ima pruebasta, a veces necesidad qolqesitumanta, a veces nin unquykuna hamuwanchis, a veces nin ch'aqwas problemanchis, a veces ninqa trabajoman wich'urpariwanchis creyente kasqayrayku. Noqata jovenllaraq casado kashaqtiy uj wasiman wich'urpawanku mana ch'allasqayrayku, carnavalpi, Oruropi. Ari, uj wasi alquilerllapi kakusharqayku. Noqaykuqa ma ch'allaykuchu ari, llaveykuytawan ripuyku iglesiaman. Dueñosqa hamurisqanku ari cerveza tomarej, aqha tomarej, mikhuna tomarej inquilinos niykunanqa mikhurichiwasunchis, macharichiwasunchis nispa ganaswan hamurisqanku. Wasiqa llavesqa, noqayku ripurqayku. Q'ayantinqa phiña hamunku: "Imamanta, imalaya runastaq kankichis qankuna? Mana ch'allankichischu carnavalpi, wasiykuta maldechishankichis, lluqsiychis, lluqsiychis". Hinamanta karu lugarmanñataq ripullaykutaq ari, wich'urpawayku chay wasimanta mana ch'allasqaykurayku. Pruebasqa kanqapuni ajina, hermanos. A veces wakin patronesqa Diospaq contranpi kanku. Evangelista kayqa wich'urpana. Allintapis ruwashan, llank'ashanpis sumaqta, pero wich'uy munanku. Antes noqata ma wich'uwarqankuchu. Comibolpi llank'akurqani 12 watata. Noqa presidente chijllawarqanku usemanta, chaypacha retirakaporqani noqaqa, porque Diosta sirvikusha astawan, aunque mana ni sueldotapis quwarqankuchu noqamanqa. Chunka casi pusaq watata kani presidente hina, chaymantaqa directivo hinaqa 30 watatacha kani, pero manapuni ni hayk'aq noqa cobranichu, ni useman ni hermanosman. Mayoría iglesiaspipis voluntario kakuni, kunankama voluntario kakuni, pero Señorqa ma faltachiwanchu ni imatapis, pay wakichipuwanpuni. Wawasniypis allin kakushanku, tukuy ima Dios bendiciwanchis, hermanos niy, pero aguantana tiyan ima ñak'ari, ima prueba kaqtin. 40 diata oxigenowan karqani kaypi, pero ma reneganichu Diospaq contranta, ma. Único despedirikuni, nini wawasniyta: "Ichas Señor pusakapuwanqaña". Wakin hermanostapis nillanita: "Ichas Señor pusakapuway munan, chay paypaq voluntadnin ruwakunqa, pero chayqa Señor sayarichikapuwan y todavía provechuraq karishani". Kay pasaq semanapiqa yapakanipi predicarisharqani, manchay ashka hermanos tantarikunku, kallpacharikunku. Chay kusiy noqapaqqa, chay kusiy, hermanos niy, Diosta sirvikuy, paypaq provecho kay. Chay yuyaywan kay radiopipis wakichikuni sapa domingo, munaspa hermanosta kallpachayta ama llawch'iyanankupaq, amataq qhipa kutirinankupaq. Amapuni tentacionespi urmaychischu, hermanos niy. Ña Señor hamunan qayllallaña kashan, imaymana señales hunt'akapushan, hunt'akushan. Tukuy ima pasashan kay, tukuy ima kaypi, hasta kay Bolivia suyupi pasashan, tukuy chayta Biblia parlapayashan. Imaraykuchus Señorpa hamuynin kaqtin kanan qayllitapiqa Sodoma Gomorra hina rikhuranqa, Noé tiempopi hina runas mana respeto kanqachu, wañuyachikunqanku, qharipura casaranqanku, warmipura casaranqanku, imaymanas ruwaranqanku, imaymana leykunasta urquranqanku, imaraykuchus supay paykunata manejan tiemponku makashanñachu, ña pronto Señor hamunqaña. Chaynejta imaymana pasashan kay mundo enteropi, mana kayllapichu, hermanos. Pero sinchita sayanachis, aguantakunachis Abraham hina, ama kasukuna. Ancha prueba duro karqa Abrahampaqqa, mana nuqaqa ma aguantaymanchu, mana ni mayqin wawaytapis ñak'aymanchu ari, hermanos niyay. Nuqa aychaypi reparakuni, mana manchaypunichu kani ñak'arinaypaq hinaqa ari, pero Señorta ma qhisachaymanchu. Si wanchiwanqanku o persiguiwanqanku, ima ruwan chayta aguantakusaq, nuqata imatapis ruwachunku, pero wawasniy sinchi sayashanku Señorpi, chay nuqapaqqa kusichiwan, entero creyentes, chay bendición nuqapaqqa, mana qhapaqllaychu, ni qolqechu, ni herenciaschu, ni ima. Dios bendicichun, munasqa hermanosniy, amapuni urmaychischu, sinch'ita ima prueba kaqtinpis pasaychis, pasaychis, pasaychis. Tata Dios ocupay munasunki aswan provecho kanaykipaq. Hermano, sumaq takasqa karqa Pablo, pero aswan consejero provecho. Iglesiasta kaypi haqaypi uqharirqa, hermanosta kallpacharin, cartasnin chunka kuraq cartasta qillqarin Bibliapi, ancha provecho tukuy hermanospaq karishan, porque chaymanta predicarishanchis Diospaq palabrantaqa. Dios bendicichun, munasqa hermanos, nuqawanqa yachallankichisña qhipa domingo kamallaña kachun, hermanos.